Sóiyi ettefak yián, ói ettefak yián zodi nomazor niyot bain, no bainde uzu bain félaiye, uzu zeén hazor no óiye, ói ettefak yián, ziyán ói ettefak yián hásil no óiye zodi ettefak bain félaiye, ettefak íba karjokor óibo né? Ehón ettefak no bañdé jinis hono asé. Eze naki uzure fecab bañai bañai félaiye, ettefakore nizor ohonkar de borai bañai félaiye, subhanallah. Borai hoóde nizore nize dor borai félaiye. Keén hoó? Añí dor, añí háibi son, añí saf óiyum de. En gorí ar ettefak no táibo. Táibo né? Etolla ettefak zodi baki raikte mone hoile, beggúnottú nizor nize córo gora foribo. Allar nobi formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze bóle Allar waste tawazu ektiyar goribo, Allah íbare duniyar beggúnor uore boro banai dibo. Subhanallah. Izzot hár átot? Beizzot goron hár átot? "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Bála zodi izzot gora foijjé sódde, no faribi, Allah no faribi. هر که را خواهی تو عزت می‌دهی، هر که را خواهی تو ذلت می‌دهی. Allah tui zare mone hoó tare izzot wala banaibo, zare mone hoó tare beizzot banaibo. Izzot ar beizzotor kompani ki no? Etolla añára córo gorí gorí zana foribo. Zodi córo goríle ittefak no faibo, ze zodi moksod hásil no, e zodi ittefak lamba gorí táibo, nizor moksodor maze foóñsibar bebosta óibo. Subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Etolla añára ekbar gorí foindor moto gorí soliyum. Ittefak no faibo jinis óilde añárattún e hasod, e zone hasod gora, kina gora, bukz gora, ducmoni gora, ohonkari gora, iín óilde hasod, ittefak báñgi diyaram, ek lombor ohonkari borai gora, dui lombor e zone hasod gora, e zone rag gora, e zone ducmoni gora, iín beggúne ittefak gorí báñgi félaibo. Hotá buzí faijjó né? Iín zodi biyaram ói táke táile, iín bair ói zaibo buli. Keén hoó? Etolla añárar ontoror maze Allar zat ókkolor muhabbot dúka foribo. Allar woli ókkole zemon hoór, "تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔" Ó Allah, tui baade somosto moklukor bálabacá muhabbot añárar ontorottu bair gorí féla. Cúdu matro tui Robbul Alamin, la ilaha illallah. Ei Robbul Alaminor muhabbot añárar ontoror maze dúkai de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot añárar ontoror maze dúkai de. Subhanallah. Zettót maze añárattú kolimar muhabbot ontorot dhúkibo, ohonkari zette bair óibo, hasod kina bukz zette bair óibo, ettót maze ittefak no faibo, ittefak no faile hé ittefak loi ham gorí faribo. Subhanallah. Uzu no faile nomaz fori fare, uzu no faile Kuran fori fare, ittefak no faile dec azad gorí fare. Subhanallah. Buzí faijjó né? Dui kisimor haris, dui kisimor lubi manúcor fet bóle honó ottó no fore. Lalci ola manúcor. Ek kisimor manúc óilde, "منهوم في العلم لا يشبع منه." Elóm cíkibolla hoto lalci goré de manúc nái? Na mato. E hítarattú elóm foriyóre, elóm funiyóre honó ottó bóle fet no fore. Dui lombor maze, "ومنهوم في الدنيا لا يشبع منها." Duniyar fucá furi hamade manúc ól, duniyar lubi manúc ól zara asé, ítarattú duniyai hamaiyóre honódin fet no fore, duniyai hamaiyóre yá no hamaiyóre, age hamaiyóre yá boi boi háiyum de, endilla honikka no fore. To dui kisimor lalci goróinna manúc, dui kisimor lubi manúc óle ítarattú ki no fore? Fet no fore. Ete hodún elóm cíkite saá de manúc, ar hodún duniyai hamaite saá de manúc. To onora suk tuk saile, holla tolla saile, aijja fet no fore holla ene no lage. Keén hoó? Te hísabe beci búk laile olfo gorí hána dile fet no fore didi, keén hoó? Te hísabe añí gunagar zodi acá gorí onora boi roiyon, añí onorar samne aiyóre boiccí gái. Te hísabe Añí onoráre kessú buzái hom zanileyó, onorá zettór mazé hoilam, onorá hon farar manúic de? Wazir farar manúic. Kiyá hañsiré bilai dó hociyar foré. Namatoka hañsiré bilai dó hociyar foré. Wazi ólor farar manúic ókkol bade dukul adde na, kessú kessú wazi no óibo né, fúnte fúnte. Te hísabe zettára Allah hoibolla toufik de, tará incállah tawajju sóhokare fúni fariba né? Allah beggúnore tawajju sóhokare fúnibolla toufik dan gorouk. Uri uri hono zaiba kene? Era hodún lawasara gorer dua. Uzur uggwá bóle ek zagar maze wazot giyé, uzur ibar obbas óiye de suk háli waz goron. Ki háli? Waz cúru goijje suk háli bái. Hoite hoite ibar icca motin howa hoiya hoiyara suk fakai sar de uggwá lal banda samne tona saf gori zure di. Uzure hoddé bazi ya honisa, añí munajat hárap gorí. Ikká bili bedi sar de ekkunar maze uggwá longi gat di guza di ingiri boi roiye bóle. Mashallah, to uggwá asé Allah. Ita hoddé uzur, añí Allah wala, añí maik wala. Añí maik wala no óitam buli. Añí agottú zaitam buli. One ze amar suk kaitte, bazi. Otte hagaiba, añí hono asá borosa nai. Hotá buzí faijjó né hotá nai? Te tolla ekzon ekzon uri uri hono zaiba kene? Allar zate pake beggúnore munajat, ahéri munajat foijjonto boibolla toufik dan gorouk. Ekkán. Dui lombor maze añára zará wazot aiccí, incállah, eklasor sóhit tuli no fariyum. Eklas mani Allare razi goribar niyot gori. Amol goríyore en bábe fúniyum de, ze fúnar maze añár fúnale Allah ki ó? Razi ó. En gorí fúni farim incállah. En gorí fúnite sók, han beggún tawajju diya foribo. Ere mikká sai no fariba, daikká sai no fariba. Honikka sai no fariba. Cúdu ikká sai táka foribo, toi hotá in dhúkibo de. Ikkine gorí loile mottor hotá ki hoibo ar hoibo na. Hotá buzí faijjó né hotá? Zendilla añárar Moulana Husain Ahmod Kasimi rohmatullahi alaihi, sino né? Mufti Husain Ahmod Kasimi. Nilam maze entekal óiye de 2 bosór age. No sino? Ere wazot tozot no iba. Uzure mesal dito de. Waz gore de uzur uggwá bóle, endilla cít kailla mousumor maze beci thánda foille, thánda faní bebohár gorí no faille, gorom fanír bebosta no táile, no matuwa. Hoó de notun fatilar maze hát mariyóre tayammum goillé, tayammum goríyóre tahajjudor nomaz foille beci sowab óibo. Hotá buzí faijjó né? Bura iba ekkána gorí suk laijje, tawajju laijje, fatila yó fúinne, tayammum ó fúinne, notun gán no fúinne. Hotá buzí faijjó né hotá né? Notun fatila hoiyé de, notun cóbdo kiyal no gore, cúdu ekká jinis kiyal no gore de. Górot zaiyóre bouwore hoó de, futor bou uggwá asé bóle. Ore bouma, bát saman azori de failla tailla asé né? Ade dua bazi uggwá asé, duikkán. Dóurottú failla uggwá aní diyé. Ibar tolar maze beggún háli. Ibar cítantu raikké foóñitta uri uñí guri baró rat mari, tayammum guri fozorottú nomaz foijje, aicca tahajjud foijje, zikir azkar goijje. Fozoror nomaz foitte giyé, añdárar maze honikka kiyal no gore. Imam sábe salam fire muktadire dekí muk di firi no boiye, no matuwa. Acha dada bái, ki obosta? Raitta hoçé bássur goitte gila niki? Acha kiya ora? Bássur kiya gora gore? Ó tuáñr cehara tara zera hotar diye bangla oiye. Illa kena obosta bazi, ki ze mamela? Ó keni de? Ó keni, ó tui hoi no faro niki? Górot giyé zai, aina sar de ilar kutkuri gor sombok. Ó ma re. Moloi bái ki waz goillo? Fatilar maze át mari tayammum gorí, tahajjud foille ceharar maze nur aibo hoiyé. Ere halaka hoiyé. Allahu Akbar. Moloi bái ar barai fana. Hasu hasu waz kudun hoi zaibo. Ere maincóre de asé borot solai dibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Aha. Toi ode hóbor loi tuli tar baraicce hono zagat. Ode tiyo. Waz eddur maze stop, bondo goro. Ó keni? Ode tui no, odin wazor maze, fatilar maze át mariyóre, Fuañitta uçí tahajjud no foille seharar mazé nur aibo hoila de, tóile añár to háli kiya boitte. Hoó, añí cúdu fatila hoóñtte hoiyí. Erokóm notun fatila no hoiyé, bebohár no goré de, abar iya fatila. Maincé hoó de, "Ó huzur, abar iya no hoiyé, notun hoiyé, tui yián no fúnos niki?" Ó, hoó de, añí yián to ekkán sujjilam, Allah bole. Nas gorí diya. Tui beggún fúinnos, notun na no fúnos. Kini gorí loijjé de cúdiya. Keén? Nuror zagar maze háli ói giyé. Aitté né? Etolla ekdom no zura foribo, holla fura no laga foribo. Emnikka kussar bútore asé de hargún honikka no lagibo, zargún talla táibo. Ín ebbere hefazot táibo, sói gora no foribo, emnikka holla emnikka foribo. Keén hoó? Ar inshallah, Allar zate pake beggúnore tawajju sohokare fúnibolla toufik dan goro. Añí onorar samne foijjí de Kuran Córif, foijjí de Hádis Córif, kintu uggúa uggúa buzáibolla cesta goijjum. Añí buzóinnar héçe gottó kissú durbol óiliyo, komzur óiliyo, kintu onora buzí loinnar héçe gottó saidde beci kabil kabil manúic ókkol onorattú holla lagaitó ektai, onora beci buzor fán lage. Keén hoó? Te hísabe kúb beci yazen tawajjur sóhit fúno, aró beci tawajjur sóhit fúnibolla cesta goríyo. Allah beggúnore tawajju sohokare fúnibolla toufik dan goro. Ar iín inshallah. Tara Kuran Córifor ayat foijjí de lamba cúra gorí no hoi, uggúa uggúa buzái félai onorare. Zene onorattú zeto uggúa bec buzái fari. Robbul Alamine Kurane Korimor maze 114 wa sura nazil goijjé. Howa? Howa? Hér bútore uggúa Suratun Nisa hoiyére sura asé. Suratun Nisa mani ibá maiyafuaindor namor maze fathaiye de sura asé. Hár namot? Gura Kuran Córifor maze Suratur Rijal uggúa nai, morotfuaindor namor maze hono sura nai. Tóile maiyafuaindore Allah beci bála no bacen né, maiyafuaindore beci mortoba de dahá zar né, no matuwa? Tarár namor maze gura sura uggúa di félaiye asmanottú. Ekkán. Dui lombor maze Robbul Alamine biya cádi gorí fuain dibar somot maze, fuaindor hotá hoibar somot maze, biya cádi goille fuain no? Fuain hámaká óibo né biya cádi goille? Garanti asé né? Garanti táile bade yar hotá ki goríba? Allar zate pake formadde, ó biya cádi goijjó de bou zamai, tuáñrattú fuain suain dibar somot maze añí Allattú mone hoile zare mone hoó tare maiyafuain di. Maiyafuaindor hotá age bismillah, sátot hár hotá. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Añáttu zare mone hoó tare ek házar morotfuain di. Ítara ma maiyafua ókkol foran di félai de sá. Ítara maze beggún maiyafuain de, uggúa morotfua hái hái goré. Duniyar maze maiyafua howalot óiye de gúinna uggúar maze. Beso. Há? Onorar decót, elakat, duijjó, silla tilla, ikká tikká giyó. Howa dóriye? Alhamdulillah, añáttu 11 óiye. Ar duwáttu no uggwáttu. Abar ki hobo, bou duwá malla. Hobo óiye de 11 boinor ek bái. Allah taalaye maiyafuaindor namor maze sura fathar. Bou zamai songsar gorédde re fuain dito mone hoile ek lombor maze har nam dóre? Maiyafuaindor nam dóre. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah fuasá diye de bútore maiyafuaindor háiyat lamba gorí fuasá diye songsar goijjé naki morotfuaindor ziyada accíl? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam morotfuaindor baf óiye de namor, hono morotfua namor ere duniyar maze ziyada accíl né? Cúdu mattor maiyafuaindor baf hísabe duniyar maze zibon dite de, morotfuain ói mattor, ói mattor beggún duniyattú furai giyói, cúru hotá. Óine? To mone gorí maiyafuainde, mone gorí morotfuainde, أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Allattú mone gorí morotfuaine kessú de, maiyafuaine kessú de. Tóile morotfuain, maiyafuain nizor icca naki Allah de de, yó de? Gone gone maiyafuain mile bou loi dá. Ek zagar maze bóle biyaite biyaite maiyafua sóuwa ne háttó óiye. Hoóde arekbar zodi maiyafua biyos, tar obosta háraf óibo. Obodi óde óde arekbar biya dibo ki fua? Dargua hoóde ekku bari ma tor beri, tor dui beri no laibo, mari mari, mari mari. Hondilla manúic. Jahiliyotor zomanar maze maiyafuain de no. Hotá buzá giyé né hotá? Allattú mone hoilé maiyafuain dibo, fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dóijje né, morotfuaindor nam age dóijje? ويجعل من يشاء عقيما. Allattú mone hoilé zare mone hoó, tare baza banai raké Allah, fuain suaindor baf ma no bana. Tóile biya goille hámaha ki no fa? Fua no fa, hattú diya fore. Hé, noóile zodi hámaha biya goille fuain faito buli, ó bazaiya, izarat do bazaiya, tui ki hoito? Bazaiya, iba no fure? Bastoro? Namate. Fure ne? Fure. Iba gat tulle kessú no. Ostro asé, bondukor gulíyo bairó, gat tulle óde óde no gore na. Hotá buzí faron né hotá né? Iba kaijjokor no, ham no. Kiyá no? Allah hukum no gorer de, tolla no de. Fore fore hín rakíyore, Allar bonda ókkolore e hotár cíkka de, talim de. Ó añár bonda ókkol, hámaha biya goille fua fa buli tari sas. Biya goille hámaha fuain no fa, zodi añí no dile, no fa, dile fa de. Óine? Naki no? Te etebare Kuran Córif maze maiyafuaindor nam sura di fela. Fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dóre. Tin lombor maze Imamul Ambiya janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyar maze tinnán jinis fosóndo goitté hoódde, er bútore ek lombor ki? Maiyafua. Maiyafuaindor beci muhabbot goitté, beci fosóndo goitté. Dui lombor maze etor. Kúcbu beci fosóndo goitté. Tin lombor maze وقرة عينه في الصلاة. Uzuror sókor thánda óiye de ki? Nomaz. Nomaz beci fosóndo goitté. Gura duniyar jinisor bútore tinnán jinis fosóndo goitté hoódde, er bútore ek lombor hare fosóndo goitté? Te Allah Kuran Córif sura di fela de maiyafuaindor nam, fuain suain dibar hotár maze agottú nam dóre de maiyafuaindor nam ate. Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fosóndo gorer de ek lombor ki fuain? Sair lombor maze Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, ze hono uggwá Allar bonda duwá maiyafua, aró beci óilo, ze hono baf maye lalon falon goríyore izzotor sóhit biya di faribi, iba bor bái óilo, baf óilo, ar honikka óilo, baf mar maiyafuaindor neta murubbi goríya manúic. Endilla gorí biya diyé de óile, jonnotor maze híte loi, añí nobi loi, en soman óiyo, subhanallah. En fuar de óibo hoódde. Ere ondunó fuar mane ki uggwá lamba uggwá bari. Nobir en fase táibo. Kintu uba nobi hísabe, Allar nobi hísabe ekka orot tobkat táibo. Bái maiyafuaindor baf ma ekkena gorí nise táibo, subhanallah. Hotá hoó né? Maiyafuaindor oja hoó né? Sairgán né? Ama to ka? Sairgán. Fañs lombor maze Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, e maiyafuain hodin, añí Allar nobi duniyaittú zonor fore, Morot fuaindóre beci hóti goríyonná jinis, nuksan goríyonná jinis, maiyafuaindóttun aró ar kessú félai no zai, subhanallah. ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Sóhi Buhári Córifor hádis. 6 lombor or maze aiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Ibá Buhári Córifor hádis. Huzur alaihissalame maiyafuaindóre hoódde, maiyafuain ól, tuáñra baiththá hoóla, ó maiyafuain ól, tuáñra baiththá dórmo óla, dórmo yó bari, akol ó bari. Há. Óte keén akol bari de? Uggúa morotfuar babar fuain ite maiyafua hozon la? Kiyá dui baze mani no de, duizon ká lage? Duizonor akol loi miliyóre, ekzonor akol loi miliyóre de. Akol baiththá óiye né? Morotfuainde maittiya no, maiyafuainde maittiya no suri fare né? Kiyá? Beta loi zagói de. Te etebar morotfua ká 30 din, 30 din no suri fare. Etebar maiyafua dinor etebar baiththá no né? Hoó na? Hé, etebar yó maiyafuaindóttu dórmo bari, din bari óiyor baujud yó lamba akol ola, ful dórmo ola, akolore borbad goinna, tuáñra maiyafuaindóttu ar honikka nai, subhanallah. Akol nizor gán bari zasa, lamba akol ola, akol tuáñra borbad gori félaibo. Dórmo tottú baiththá de asá, lamba dórmo olar dórmo tui borbad dibi. Hotá buzí faijjó né? 4 lombor or maze Allar zate pake Kuran Córif or maze formadde, الرجال قوامون على النساء. Maiyafuainde morotfuar maze Robbul Alamine morotfuaindóre sordar banai diye maiyafuaindór uore. Tóile sordari morotfuainde goribo né maiyafuainde goribo? No mate. Kiyá? Iya. Iya mane Allah hoódde tolla. Zar jinisore tar zattú zen mone hoó bebohár gori fare. One 100 tani itainno, 50 letrinot di félaiyo, ar 50 mosjidot diyo. Ide hone en hoi faribo né, añáre letrinor barakot félaiyo? Faribo né? Añár icca, añár jinis, añáttu ze mone hoó bebohár goijjó. Morotfua banaiye de hone? Maiyafua banaiye de hone? Allah hoódde añár banaiya moklukor bútore añáttu zare mone hoó tare sordari diyum, zare mone hoó tare matbari diyum, zare mane doro banaiyum. Tui abbar sual gori ya hon. Hotá buzí faijjó né hotá? Maiyafuaindóre sordar banaiye de, maiyafuaindóre sordar banaiye de morotfuaindóre hone? Allah. Zibáye banaiye, híbaye pawar dile abba hone to hoibar ki asé? Hotá buzí faijjó né hotá? Imam sáb bonibolla banaiye de morotfuaindóre, maiyafua imam sáb hoi faribo né? Kiyá? Allahu Akbar hoi niyot baindós, maiyafua imamoti goribolla. Ere foila rakat foraiyó, dui rakator maze macík ói gile keén goribi, hoçé mosjid, hoçé mosolla, hoçé ki? Ekkore bidda nas no óibi. Etolla maiyafuainde gori no fare de ham, morotfuainde goribo hoi zimmadari morotfuainde diye de, etolla morotfua sordari goribo, tui zere zai faros. Hotá buzí faijjó né hotá? Endilla endilla saile Allahu Akbar. E maiyafuaindór hotá Kuran Córif hádis Córifor maze onora aib no goijjó. Kuran Córifor hotá hoite aib asé né? Ar uggwá ayator maze Allah formadde, "نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم." Maiyafuain hodin bole morotfuaindór kéti. Zar kétir maze te zetunot mone hoó etunot gori fare né? Naki no fare? Kéti nizor buli bahali. Ei abar ar zonor kéti buli bahali. Allah formadde, tuáñrar maiyafuain zin asé, tuáñrar kéti. فأتوا حرثكم أنى شئتم. Zeilla mone hoó héilla gori kétir maze deháiba. Zetun mane hoó, tunot zai hariba, zetun mane, tunot mane, abar saiyé mací goli zaiba. Iba mana. Jaiz torika loi zeilla mane hoilla mani. Kétir maze gáñça bai zaileo fare, ar kétir maze tiañra farai zaileo fare. No faribo? Tolottú hana gorí, endilla amburi goríleo fari. Etolla nizor kétir maze nize ze hono kunzen loi zaile mana nai, subhanallah. Kunzen buzó né? Ar ki nam? Hé? Odesor hotá ar. Allah zate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib forma. Amin. Ei jemon maik loi waz gora gele beci maiyafuain hotá hoó sa. Añár uggwá buzíri, añár ekkán giyaniri. Kiyá hoilé, hítarattú elóm cíkibar lain beci hom. Yat kakka forot deriya. Añár decót de berhom accíl. Keén hoó? Ere córiyot mozin fordar bútore táiyore óde óde beci elóm fori fare de torika eçé asé. Añáttu uggwá ehón no zomator maze fore. Hotá buzí faijjó né no zani? Tóile ei hísabe eilla maikor wazor maze zodi maiyafuaindor hotá no hoile, ítara ín hontú cíkibo? No buzó hotá? Allar zate pake maiyafuaindore tawajju sohokare funibolla toufik dan goró. Ín hotá buzí faijjó né? Maiyafuaindor bútore zette din aibo, maiyafuar bútore maze Allar Rosul, Allar foriso goribo, Allar Rosulor foriso táibo. Zamaire zamai, zamai hottór boro de hotá gán ze maiyafuaye sinibo. Hé maiyafuaye honodin zamai loi biyadobi goribo né? Sóddar loi ere nizor giyai matá tini biyadobi gore niki? Sóddar diya sina foribo. Sinte elóm lage. Sinonor mani de elóm. Iba añár sóddar, añáttu ibar nise nise, ibar hotá loi sora foribo. Yián zanonor nam óilde ki? Elóm. Etolla elóm no táile Allaré razi gorí no fare. Elóm no táile Allaré foriso gorí no fare. که بی علم نتوان خدا را شناخت. Elóm sára Allar foriso gorí no fare de etolla, ze hono tobkar musolmanottú elóm beci dorhari hísabe cíka foribo. Ar inshallah, ya hodún hoó de, hoó de beggún moulovi ówa foribo niki? Hítu madrasa thík to? Hoó né? Allahu Akbar. Madrasa zedún din beggún moulovi óibolla diyé de no. To kiyólla diyé de? Madrasa inor maze Allah hare hoó de, Allar foriso goríbolla diyé de. Rosul hare hoó de, yiánor foriso goríbolla diyé de. Sahabaye keram hare hoó de, in foriso goríbolla diyé de. Iman keéngorí ane de, amol keéngorí bana de, in cíkibolla madrasa diyé de. Tóile Allah sinon, Rosul sinon, héndilla Allar zate pakor gulami keéngori de, e hotá zanon. Nobir torika keéngori gori manile nobi razi óibo, e hotá manon. In ki hoyek zonolla, 100 tanik maincólla dorhari de, naki zedún imanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, zedún óiye hédun dorhari. Hédun madrasat za foribo. Madrasa yad diyé de kulaibo né? Aró diya foribo. Allar zate pake hotá gán buzíbolla beggúnore toufik dan goró. Atas no goríyo. Atas gorón mani imanor durbolota ari. Kiyá? Madrasat zodi no foriyóre, digiri zodi fañs sal loiyo, bideci digiri loiyo, ói madrasar maze dui ek zomat ani zaiyóre talib salam beci zobor, teci zobor foijjé de wa, híbare durut uddá zani faribi. Kiyór etebare? Amolor etebare. Saiba né noóile? Manúic uggwá bóle London giyé digiri loibolla, Indiar digiri no, dur ói giyé. Beci boro digiri loibolla, ucco, ucco digiri loibolla ari, no buzó ba? Ucco bidyaloy óibo ere, high school ore. Hotá buzí faijjó né no zane? Toi bout bosór baade bafore beci norom óiye, hasfatalottú zuab di félaiye, hóbor diye fuare aigiyé goi bafor. Ossé faran zaile no dekíbo buli. Hotá buzí faijjó né? Aiyóre baforé lot faiyé, bafor dhákottú boiyóre kolima fori cúndor gorí bafor deká. Ebar jonaza foribálla imam sáb ore hoór gorí, amar ki ar iye manúic dóro no gorí, ebar gorí zaga asé to. Aiyó na, ki hotá hoó? Ami buli, ki lage? Allahu Akbar. Bura fuaindóre hoóidde no. Dóñr maincóre hoóidde di. Tíai, tíai ere. Ekkena lori sori ar zon boi farar gori zaga diyo na. Iín hotá buzí farar na onora? Kiyór hotá hoóidde? Aiccí, imam sábore hoódde, "Huzur, añár baffa de intekal ói giyói goi, ekka cúndor gori jonaza forai diyo." Thík asé, forai diyé. Jonaza foitto giyé, jonaza fori bafore meçi diyé, cúndor gori dofon gorai ar gaçar duare angas tora boiyóre guzori guzori hañda cúru diyé. Hono Allar bondare cánti gori no fari, tare hánta gori no fari. Sasa asé, ó fut. Tor dada tara moijjé de añára tor dile engori hañdi niya. Baf moille buli engori hañda foribo no oda. Zeçé aiyóre sóntana de hañda goi. Ma aiyóre fut gor golai. Ar hañda no foribo. Ar enten goi maye sóntana de, dadiye sóntana de, bondú bandiye hor. Manúic buli buli engori mara hañda gorone, hobái no hañda, to hañda bout, bout kiyór no gori za. Hañte hañte arzu furaiyóre hañda óiyore aró cánti óiye. Nizam óiyore baade zedún santona dibo lagilo, biyaggúnore abar dhakaiyóre uggúa onusthan goijjé, mojlis goijjé. Mojlisor maze hoódde, añí hañdibar somot de onora añáre cánti dito accíla de manúicor dara azo. Añí kiyólla hañdi e hotágan onora hoi faro né, hoóde hoi fari. Kiyólla? Ó tor baf mori giyói, óttu fet furedde tolla hañdos de. Tuáñra bul buijjó, añí baf moriyóre fet furedde hañdi de no. Kiyólla hañdos de? Óde bafor uore ohoman uiththé de, ohomanor zoriya hañdi de. Óde keén ohoman, tore bidec zaibolla digiri loiyé, tolla kuthi kuthi lokkó lokkó tiya hóros goijjé. Óde yián de lombor ohoman. Eni yián keén ohoman? Oinno maincé 10,000 tiya beton faile, tui 1.5 lokkó tiya beton fabi. Bideci digiri de tolla. Abar ohomanor hotá ki asé oda? Ohomanor hotá né? Óde duniyar maze maincé hoó de no fúno né, ziyan tare baraite hoddúr uggúa hotá asé né? No asé. Ziyan tare baraite bot dito hottún. Óde ziyan tare maze mora bafore barai nam de no né? Ó keén barai de? Beggún hátaror maze tíyaiyóre jonaza fori dua foille de dua dara uggúa no aiyé, subhanallah. Mora bafore samne tuloiyóre jonaza fore fán gori no fori agilam buli no né? Edún digiri luwattún aró zodi dui sair jomat aní in forai diya, ekta mora bafore muúntu diyaró jonaza foijjé fán gori no fori agilam na basa. Yián Allah hañdde. Hétolla madrasa laibo né? Ehón ki agar añí duizonottú fusár goijjí, janazar dua kuni faribo? Tar baf no moribo? Tar ma no moribo? Tui no moribi? Tar fuattú tor zordana fara moribo? Tor dua no dile kengori foribo? E hín cíka de madrasa. Etolla madrasa aró laibo naki, ya homi naki, aró beci gora foribo? Atas goribar nai. Allar zat pake hotágan buzíbolla beggúnore toufik dan gorok. Amin. Imamul Anbiya janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e formainde, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. Ahéri zomanar moidde Kuran Corifor elóm, hádis Corifor elóm duniyaittú loi zaibo, no rakíbo. Keéngori loi zaibo? Añí ar de one fuaijja fuaijja ekzonottú arekzone sulaiyóre hono jinis hári loi zaibo. Tar tuñí matát de sat mure sulan mari tuñí matát tola félaiya. Ze fokór moidde mobail loiya, engori sulan mari mobail loiya félaiya. No lone ne ekzonottú ekzone. Éilla gorí elóm nibo de no bóle Allaye. To keéngori nibo? ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keram aste aste, aste aste homai félaibo, subhanallah. Homaite homaite en homai homai félaibo. حتى إذا لم يبق عالما. Uggwá duwá Kuran hádis guni de alem baki no raibo, Allah loi zaibo, ítara keén goribo? Alem nai de asé, duniyai furaiya manúc no táibo. No mate. Ítarattú no zodi mosola mosoli agor moto aibo né, baf mori giyói miras gorat zana foribo, mosola fusar goitte zana foribo né, bouwore talak diye, talak foijje né no fore, fusar gora foribo né, no mate ka, endilla endilla mosola mosoli dorhar óibo, ehón hattú fusar goribo. Yá hodún alemor moto sóbi banaiyóre, sóbi saite saite alemor moto, hakikotot ki no? Alem no. Ibattú mosola fusar goribo, zaiyóre ibare sodor banai, pesowa banai, mosola fusar goribo. Ibattú de mosola mosoli kiccú no, ibattú alem no, ibattú elom nai. Hotá buzón na hotá nai? فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Iba elom sára manúic ókkole fotwa dibo, nuaiyé no hoibo, corom laibo, ki manúic ibare alem buli dake de. Nuaiyé no hoibo, iba ye fotwa dibo. Otóba diyóre nize gumra óibo. Ar elakabasi ze zagat asé, hé zagar manúic beggúnore jahannamot nibo, nauzubillah. Hétolla elomore kúb beci gurutto diya foribo añárattún. Er bútore morot fuaindór, maiya fuaindór aró gurutto diya foribo. Kiyá góror maze cánti ocánti beggún har uore muthé gore? Amar kaka, bacca goriye foila madrasa ma ki buz. Fuain suaindólla bole sorboprotom, ek nombor madrasa mar kul. Mar tulibar somoi de Allah ho, la ilaha illallah, iba ho, yián hoile Muhammadur Rasulullah, iba ho, héen gori gori mar tulibar somoi kolima cíkaicce na? Namatuwa, mar tulibar somoi amontu billah cíkaicce na? Yá bari no cíka, tar bafore ta dun de sai. Cíka dun. Hone? Te dóro óile mottor cíka ibu cúru kai dibo. De, bafore dile gum, gum de. Bafe hoto zor ko fuain biya di gore tin waz goijje na. Gom gore. Inna cíka ekdom atchuri bacca. Tar bafore ko dun de na ko diye dun de de. Hé? Hotá buzí faron na hotá nai? Hétolla maiyafuaindóre beci waz goron sa, maiyafuaindóre waz beci horon sa, kintu eçé añáre leha habos ekkán diyé de bútore hotá iín nai. Hétolla añí nan no hoiyum né, ene kok onorare ahámmiyot dilam de. Allar zate pake añáre, añárare beggúnore héndilla maiyafuain honinore cíka cíki goríbolla. Zamai ki jinis? Baf ki jinis, bái ki jinis, ma ki jinis, óri ki jinis, iín maiyafuaindóttu tapka hísabe foricoy gorí fare. Keén hoó? Zamai hoilé ibá bafottún aró boro, ek zagar maze zaiyóre, en bafottún aró boro. Bou hóre gór, boro gór beraite giyé, ek din bade zamai giyé. Ótolla zaga foribo. Bafor hotá no zaibo. Zamair hotá manibo né bafor hotá manibo? Te zamai boro óiye né? E zamair hotá mana fore né bafor hotá mana fore? Zedún boro boro beci bafor hotá thík asé. Zamair górot giyé zar ar bafor nonai kole né hali motottú zamair górot icára icára gora foribo. Keén? Iín no tákile, elóm no zainle, zamair formanbordari gorí faribo né maiyafuain? Te maiyafuaindóttu elóm cíkan dorhar asé né? Etolla morotfuaindór modrasa bade maiyafuaindór modrasa diya foribo. Mouka faile cíkibolla. Aró hom óiye. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk. To haire, añí asóle hotágan niyóile de, ó Kuran Córifor sura goijjé de, surar nam ki? Suratun Nesa tún kemil goijjé mane hoó. Nesa hoibar somot de, nesa mani maiyafuain ókkol. Nesa iba bohu bocon hoó, iba mani joma. Iba joma, kiyór joma? Emraatunor joma, min gairi lofz iba. Wahid óilde emraatun, joma óilde nesaun. Lofz falla giyé. Hotá buzí faijjó né no zane? Híba maze forman de Suratun Nesa, Suratun hujjit de Kuran Córif eto. Híba buzáibolla sair diya. Ede nesa buzáilam diya. Nesa mani ki? Maiyafuain ókkol. Añárar decor hotá óile mingmado. No mate. Maiyafuain ókkol. Inglicor moidde women hoó maiyafuaindóre. Urdur moidde aurot hoó, auratin. Añárar bácar moidde beçiyain hoó. Óine, ere mohila hoó, e decor moidde. Te hísabe e maiyafuaindór namor moidde Allah uggwá sura di félaiye de. Sura ibá, añí onorar samne ibáttu cúruttu uggwá ayat. E ayat to buzaito saidde cúdu onorare. Ken buziba né? Abar ki maiyafuain hoile holla tuliba na, buziba na? Há? Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor manúic ókkol, tuáñrare zibáye lalon falon gorer, zibáye hábar, zibáye luwa, zibáye banaiye, foida goijje, e híbare dhorai dhorai solo, subhanallah. Allah Rob hoó de en uggwá hasti, zibáye tuáñre cúrur maze banaiye, bananor fore lalon falon gorer de, hába luwa gorer de, ibá hon? Allah hoó de ibáre foricoy táa foribo. Allah hare hoó? Aha, Allar wali forman de, الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى، لا ولد ولا والد لا عم وخالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Ina Allah touhidor boyan. Allah hoó de ibá en uggwá hasti, ibár moto ar kiyó nai, ibáttun honikka hañse muhtaji ówa no fore, fore né? Ibá Allah hoó de en zat, ibár cúru nai, ibár céc nai, namatu ha. لا قبل ولا بعد ولا وقت زوالا، لا مانع لا حاجب لله تعالى. Allar uttú cokti ola, Allare bañdari faribo de, ósi faribo de, kehó asé? Hé cokti ola Allah. Hé, ibáre hoó de Allah hono ósuinna nai, hono forda gorinna nai. Hé, Allah hoó de ibá ekok ekzon, ibá honikkar muhtaji no, ibáttu fuasa nai, ibáttu abar bafmaiyó nai, ibáttu bái boinaiyó nai, ibáttu boiyó nai, ibár moto ar honikka nai, ibáre hoó de Allah, zibáye banai fare, ibá hon? Allah bade ar honikka banai faribo né? Hé, Allah ibáre ekkena dhorai dhorai solo. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Hon gorí buijjó né? Ó zogotor manúic ókkol, beggúne tuáñrare zibáye banaiyóre lalon falon gorer, híbare dhorai dhorai solo. Elaiyé hotá. Nas mani, nas mani maiyafuain niki? Nesa mani maiyafuain hoiyé. Nas mani manúic. Nas mani ki? Manúicor bútore imandar manúic ó manúic, beiman manúic ó manúic, beggún manúic no, duniyar maze zedún asé beggún, dui tin giya, beggún ki? Tóile ayat ibár maze formadde, يا أيها الناس, ó zogotor manúic ókkol, zibáye banaiye, zibáye hábar, zibáye fore de guná maf goribo, ibáre hoó de Rob, híbare dhorai dhorai solo, subhanallah. Tóile manúic beggúnor hukum gorí dhorai. Ek mani. Dui lombor mani, manúic beggúnor hukum no gore. Nas mani manúic hoó de, manúic thík asé, kintu maincór bútore hodún ín manúic no de asé. Ene maincór namor manúic, kintu hamor no. Mesal dile buzá zaibo. Duwá manúic háñçi za rasta bái, ekzon age age añçer, ekzon fice fice añçer. Age añçer de ibá fice añçer de, ore de, "Ó bái, aisé na. Añçi aisé na, abar dahar de. Ite tiyari ene na, boiri ene na, nediri ene na, ite añçat asé." Abar añçá, añçá asé, mane gore, añçí aite hoór. Yá hotá gún buijjó né? Yíanor mani, nizze añçá, añçá no tori. Héngori añçile, tui añçá de añçá loi, fast gari loi no faribi, óde mokoddimar tarik, ar thaim diye de 10ta baze, ere thaim onuzayi foóñsi no faribi. Añçí ar. Tóile añçí ar mani tui añçá din ki no? Añçá no, añçero mogor ki no? Añçá no. Ken? Añçí baade añçá no fare né? Amar to kaha. Óde hakku. Folanar bouwa, folanar iye, folanar zagar maze, illa ki tuáñr hotá ókkol hoór, hoór maribo hoór, haçibo hoór, en hoór, en hoór, ita hoór gá diya, bái tutu gai. Tuáñr ei যোগ্য মানুষ নাকি? Tuí ki goru naki? Iba iye hoilo de, ei যোগ্য মানুষ নাকি ওটা? En hoilo de, ita মানুষ hoilo naki no ande? Ita মানুষ নাকি kiyólla hoilo? Ita manúic de namor manúic de hajon de hoór de gal guli beng guli de gal mare gal samar gale hoór de kessú gori no fari. Te kessú gori no fari de ki no? Manúic no, manúicor moto manúic no ite. Etolla ibá Kuran Córif or ayat ibár maze, يا أيها الناس, ó manúic ól mani, imandar manúic ól, sára foijjó iman ól, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hás imandar manúic ól, beggún no. Ítara de ene manúic hoó, dictionary saile beggún golibo. Mogor yián to murad honnúa? Imandar manúic, un manúic no niki huzur? Buddó ókkol, ói manúic no. Hone hoiyé manúic no buli? Allah hoiyé Kuran Córif. Í manúic no diya. Ítara Allah no mane de, Allaye banai de, Allare no mane de, í manúic no buli Allah Kuran Córif hoiyé. Annan to hoiyé, لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام. Anam mani sair tinta. Allah Kuran Córif, Kuran Córif ayat. Duniyar maze ze manúic ól Allaye banai baade Allar hotá no mane, kolb di Allah buzibálla no buze, suk diye bála jinis saiyóre forok goríbálla te forok gorí no fare, han diye bála honnán hóraf honnán fúniyóre forok goríbálla ite no fúne. Hé dóronor han táiyore bála hóraf forok gorí buzí no fare de manúic. Suk táiyore bála hóraf saiyóre forok gorí no fare de manúic. Kolb tái baade buzí no fare de manúic. Inore jahannamot dibálla banai de. In ere saite zodi dui theng óiyo, sair thenge januaror moto, nauzubillah. Hone hoiyé de? Kuran Córif Allah hoór de. Hoile hoór de januaror dóil. Te januaror dóil ar manúic hon na? بل هم أضل. Ó yar tora hóraf. Yar tora hóraf. Yar tora ken hóraf? Yar tora hóraf óile naki sóya. Goru adde muce boro boro, hítara beci bolaile sara muc. Boli goru. Cíng bicire dose manúic dake de karone, namatoka. Aile maze nakkolor rosi duri duri, nafar rosi duri duri, hoitta uri sorai diwa. Bala gori ore derap dile, sara mucore. Boli gorure duri duri ga dua dili, ki gile kala montu cíng lage ne? Namatoka. Boli gori udda hotá hoi pare de. Boli sara muce hotá zane de, ite añár ehsani goron na, ite añáre hoitta uri sarai diba ite na one. Joli joli gusol gorai de, roja maze ore derap di gelo, ite na one. En hoi ite gile moton holla mikka gori de na one, tare mane de na one. Ite jiyo gale bandi ole gare zora gara korto. Andira apni ke dake de gare. Namatowa. Goto hailla gore zorai di, zumossan añára sawar dilam de ratta. Zorai di. 14 mon. Híba zorai bolla maincé to saman giros dahai na boi. Enten gori giros hono moto rosi de zor gale jut gori bandi felai ira. Amuri. Hotá buzí faijjó né hotá né? Edún manúic honi ke dake de, en gori, singara, en gori, dake de, dake de. Uite aicce moto holla mikka gori félai. Tóile zibá ekka hoddin hábai buli, ibá aile holla mikká gorer, enguri lagabi ta. Ó zogotor musolman morot fua, maiyafua. Allah banai baade, Allah hábai baade, Allah aram di baade, Allah sehet di baade, beggún di baade. Allar hotá húni tui no manos ká, tui ita moto no, ene giya hoza. No kaman ta buzó. Añára imandar to, añára keno mani? Ome imandari ya no manos de beggún. Ere Kutufalongor bazarot, Lambaciyar bazarot, zedún bazar asé, besoiya musolman, kiniya musolman, dinor maze fañs bar azan der de, azanor awaz dóri bóli tui tuli bale ne hoza. Keén de tui azanor awaz cúna? Asé ne? Fúnon ne? Fúna mozin amol goron ne? Ín eri gori fúnon de forde. Ín hono hoiye de hotá? Allahu Akbar. Etolla yián to manúic, manúic mani, hon manúic, imandar manúic. Ya ayyuhan nas. Ó zogotor imandar manúic ól, ittaqu rabbakum. Zibá tuáñra sristi goijjé, banaiye, hábar luwar lalon palon gore, ibáre mano, ibáre dora dora goro. Doron mani Allar hukum zettún diya asé, mano, amol goro. Keén hoó? Tóile manúic óttu murad bála manúic ól, mani imandar manúic ól, zine Allar hotá mane. Hotá buzá faijjó né gom gorí? Huzure pak sallallahu alaihi wasallamor hádis corif asé, imandar ar de beiman loiyóre forok gorí jinis óilde nomaz fora ar de no fora. Imandar loi beiman loi foriso gorí, foriso doinna jinis. Ibá imandar né, ibá naki beiman? Yián forok gorí faribo bóle nomaz forinna de no forinna bóle. Nauzubillah. Hádis corifot hoó de. Añí hoiddé no. Toi hísabe imandar ar de beimanor dormiyanor maze nomaz loi forok gora zar de óile nomaz fore de ibá imandar, nomaz fore de ibá beimanor moto gorí de no. Íte beiman no óileyo, beimane gore de óile ham no gore. Nomaz fora, beimane nomaz fore né? Toi tuñí no foro, te kudulla. Kolima gán foijjó dur, thík asé. Ek din no ek din kolima ó foijjó de yián Allah cúdu. Allah jonnot dile dan goribo, sasti sasti jahannamot furi turi baade. Hotá buzí faijjó né? Asóle jahannam banaiye de Allah. Beiman Allah. Beiman Allah banaiye de jahannam, maze zodi imandar to za bole keén ocanti laibo, keén beizzoti laibo. Here beimane hoibo diri. Tuáñra imandar hoile de no ne. Ere kaitari gore añárar moti. Tuáñra jonnot banaiye hoó de no ne. Ere zona. Zai faribo né? Ere hoó de benomazi Khudar dushman jahannam tar thikana. Benomazi har dushman? Allar zat pake buzi fara, beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá buzái failam né? Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. Ó zogotor manúic ókkol hoó, zogotor imandar manúic ókkol hoó, zibáye banaiye, zibáye lalon palon gorí fale, ibáre ekkena dórai dórai solo, subhanallah. Rob híba Allah ekbar foriso de. Allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ó Robore dóraite hoiddé, ó Allare dóraite hoiddé, hon Allah? Zibáye zogotor zedún manúic asé, beggúnore cúdu matro ekkán foranottú diyar goijjé. Ekkán foran ibá honnúa? Namate Hozorot baf Adom alaihissalamore banai diya duniyar maze manúic accíl né? Cúdu ekzone ekzon Allar kudurotir háte banai de manúic. Keén hoó? Wa khalaqa minha zawjaha. Baf Adomor sáitte na háitte ekkán taniyóre ma Haware banaiye. E hozon óiye manúic. Ma Haware baf Adomre neka gorai di baade bou zomaiye. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. E baf Adom ar de ma Hawa alaihimussalam, ítara dui zone sonsar gorí 40 zura fuain ói, 40 zurare 40 zon neka gorai di, 40 baf zamai, 40 bou óiye. Héntu duniyai toiti yak kulan né, duniyai kulan né, hon ha, hare kulan né. Oba, ar hodin bade sagoror maze lamba lamba simethor tuli gari ele ur gorban ki hon na. E zomin fúana gorón ókkol zikká, gura duniyar moidde ek bák fúana de, ar dui bák ki? Faní. Ek báke no gulaile na, faní ze faní bole gor. En obostá ehón. Edún manúic beggún hontú niyé de, cúdu ek babottú ek mattú no ne. Na matoka. Eta Allah luriyore forman de, "الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء." Zogotor manúic beggún manúic, beggúnor baf óiye de honnúa? Beggúnor ma óiye de honnúa? Ó musolmanor morot ebong maiyafua, zara foijjó iman forma, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Ek babottú ek mattún duniyar moidde banaiyóre Allah e hotar talim de diya. Duniyar moidde zibon zabon goribar cómot, gór giristi gori solibar cómot, sai duniyar moidde fáñti goribi, ódode ek babottún zen bujjalittún niyóli aiccó, duniyar moidde solibar cómot ek boro fuain dul gori ettefak gori tábi. Subhanallah. Ettefak gori solibolla, ettefakor sóhit zibon háibolla. Allah zaate rake, ek babottú ek mattú duniyar moidde guzor banai. Noile Allah tui ar guzor no asé niki? Guzor banai Allah dui lak age kosai. Tenna gori to ar dui lak, ikká to ar sai lak, engori gori dui lak manúic. Amar to ba, aita ne? خدا وحدہ کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علیٰ کل شیء قدیر۔ Allah hoiye báiye ze zahen gori fare de, cókti ola. Ekka naki hoito? Híndilla takot ola, cókti ola Allah hí báiye héen gori no banai, cúdu uggwá baf banai, ekzon ma haware banai, songsar gori aste aste gura duniyar nuar honkala gori báiye, duniyar manúic ókkole e hotar sobok dibo, ya zibon zabon haibar sob, bujjani uzu kiyal goris, báiye báiye maramari dibi sais, báiye báiye fáñti dibi sais, ek taraf goribi sais, beggún ek bafor fuaindor moto gori zibon haraiyó, subhanallah. Yar ek bafor fuaindor moto gori haraiyó ne? Ore iti tare de no fare, uti tare de no fare. Hé? Ekzone ekzone de no fare, ekzone de no fare, de tare no fare, iba tor bái no hone. Duniyaittú furai felot de iba tor bái no hone. Bái hoó de iba duar bon no hone. Ita amar lege de har ke beradar no daro, no daro, kuwote bazu no daro. Zattú bole bái nai, ita to duar mane ki no tha? E furai lage, e kono galat furai lage na, duniyar moidde musolman furai lage itara. Ettolla musolman ken musolmane fura, nizor danatte nize hári fele, duniyaittú hótom gore, nizor bol ken nize homai fele, aijja zodi añár bái ziba furai giyói, iba añár moto fua di taito, ducmonore dui zone berai ditam buli, ducmonore ken berai ditam, Allah. Hotá buzí faijjó né, hotá né? Ettefak ói cóhid zibon háibolla Allah zate pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Manúic uggwá bole zai boite giyé, zai sino né? Ya fara giyé Allah. Gura rakam boite zai boite giyé ni, boi giyé, andar tedi boi giyé, ai giyé. Bát háite icca mane haza icca abar zai buzí di baijje na saibolla. Rata gura 3 baijje bole tamato. Owa. Ó matát uggwá baijje, e matát uggwá baijje, mazkánot uggwá baijje. Itara asé giyós saire duribo buli, horot baijje duwa, suriyore zaibo ila hak baijje, hak baijje, hú sar, thenga ere ere. Háite bire háiye duwa. Suri no fare, beci hoór óile ela zonore zene deké rata kura. Kurai kurai hoór de bóle, ya, zar zar gat tesu laile ham no óibo. Ekkán ham gorí, tin zone bak bai zaibo, fúañti sulam mari sai, toi bade ham óibo fomla. Hotá buzó na hotá? Tin zone fúañti bak bai zaile, ekkuare tin zone te sulam maijje, ekkuare zai gura háni loi rohon to hori giye goi, zai to ai bhaiye, subhanallah. Oi ma kolla, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sairó lore fúañti boduniyara salam mari ore, salam mari ore, beimanottu dec félai ore, onek gane dá gori furibo re, subhanallah. Hé Allah, nize bái bái ettefak táibo Allah, nizor den hát buli mone goribo Allah, nizor bañt buli mone goribo Allah, bái hodi bare, Baáñt házar nola, niróc bóliyóre, ite niróc, niróc baáñt, dahá de huzur aicce na, baáñt hondilla házar. Házar saicce na. Baáñtor ham baáñte gorí bacá de, hé, zui. Namate, hé, dana di ham no. Di saila na holi to, huzur to huzur hondilla baáñt, ani baáñt mile baáñtor maze. Hé? Etolla sóno óile zoton gora foribo, boro óile zoton gora foribo, muhar óile zoton gora foribo, muhar óile zoton gora foribo. Bekkúne deka buddé kabar sáte sulan mariyum, than mariyum. Etor maze dec faraiyóre, onekkane da foribo, dec faraiyóre, subhanallah. Hé? Allah, Allah, buzi Allah, bekkúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Amin. Ek babar maze bóle fua asé de 10. Owa, 10 bútore nai. Óito bútore ki aiyé, baba bóle, ora mui mori zaitó to. Egottú fañs zon tiyo, egottú fañs zon tiyo. Dóro rosi gan losai, dóro ekkán nari rosi ki ekká. Ói ze tani siri bóle, ora no sai. Tor duwala 10 bái, than dóro azi, hono suti siri no mare. Baba hoito mane, keén morot faile ya. 10 zone mili ekkán rosi siri no faro na. Aiccá, ekkán gorí ulla fal diyóre rosi kuwai gelo. Ulla fal diye motor sira sira puri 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 nane gun sira sira no óibo. No bái, ói dekó, ekzon aicá ite aste aste rosir gun 100 gun, 200 gun, zeto gun asé, ora ora siri bar na zai. One two maze gura rosi siri giyé goi, subhanallah. Óibo né? Baba hoite sobok dibolla dahailam de. Ar motor hore 10 bái zodi naile rosir gun zen ek gura taite 10 bái mili siri no faro. Sira sira goijje motor ekzonottú bekkún sijjó óiye 200 gun. Tuáñra de maze deha tabi. Gura duniyaiye tuáñrar mukabelar maze tuáñrare no faribo, siri no faribo, mojbur ói zaibo. Tuáñra zodi bara bara, bara bari goro de óile, etor maze tuáñrare siri baba, 10 zon no faribo, ekzonottú bekkún sijjó óibo, nauzubillah. Hotá buli heki ne? Hé, to baba, baba, formaite Kuran Karimor maze, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. الله أكبر. Ki hoó Allaye? Só ettefak keéngori kam goríbo de? Kuran Karimor ayat ar uggwá maze ettefak, واعتصموا بحبل الله جميعا. Allar dinor dórmor rosi beggún ettefakor sóhit dóro. Itara abbas dóriba, uitara abbas dóriba. En no, ekku mati beggún dóra foribo. Hé hísabe Allah sáñte añára ettefakor sóhit táibolla beggúnore toufik dan goró. Amin. Fariyum né incállah? Ekkán hotá asé. Manúic uggwá uzu bani, uzu bana de ki Allah? Namaz foribolla. Ba ene namaz no foilleyó oinno ottót Kuran Córif telawot goríbolla. Uzu bana né? Ene imandar to sob somoi uzu loi táke. 24 gónta. Gúm zaibo, cúdu to ki loi gúm za? Mewat to ekkán zaga giyar mazé hoiye, mone hoiye, ram to dawot ram cúru óiye. E tobligor jomat. Ekzon manúic uggwá rasta di hári zar ni, manúic uggwá óre dán gorar mazé aiyóre mazé kiyá háre. Bilor mazé dhoóñr bil. Asóror nomazor azan diye thaimi. Dehó to alo fara baf faite faite de thaimi buzaibe holla. Manúic to bái. Asóror nomaz foijjó né? Hoó no fori. Óde aiyé to asór uzu banailo. Inna lillahi, ken uzu banailo? Imandar begair uzu kemine táke ko? Imandar óile amar uzu sára hobe táke ni? Hotá buli faijjó né hotá? Ken háre tui, tui matro Allahu Akbar. Uzu banaibálla mehénnot gora foijjé né? Íba de sáda dhoóñr murubbi manúic. Fuain húzur bóle kéla, ar bol kéla. Uzur uggwá meheman aiyé, dagottú, maçor dagottú mosjid asé. Kéla ar kéla, Allahu Akbar, bóle, baba, diyo to duri uggwá mosjid lagai. Meheman hoódde tamacá. Uzu sára de mosjid dei. Tara de tu duri ora. Hotá buli buli no zane. Kaka mukari mukari háziri manúic ar hoódde ki obosta? Ar kene de? Hoódde fuain uggwá kéla de tu gui uzu no mara hoódde mosjid dile. Fuain de huinne. Ya tamacá he. ایماندار نہیں رہے گا، رجوع کرتا ہے کبھی۔ Kela obostár maze huzur há hotá. Híndilla kela manúic óibo né? Hoó na? Híine Allah foráiye né? Nomaz foráiye né? Híndilla kela, kela jaiz óibo de noóile jaiz no óibo. Ehón kelar maze huzur cóhid kela. Duniyar ham gorer, kela hárer, huzur cóhid kela hárer. Dahaibar fore fore Allahu Akbar, huzur ar mehnot gorer, hoito imandar, imandar ki huzur sára táibo né? Tar fore huzure báñgi táibo. No báñge? Tóile báñgile abbar bana fore, uggwá maincé uzu báñgi, nomaz foitta no óite uzu báñgile uzu ibá házot táibo né? Kuran Córif foitta no fori no, cúrut no fori uzu báñgi ói, házot táibo né? Hétolla uzu no báñge de hudun ham asé, uzu báñge de hudun ham asé. Uzu báñgibar agottú fesab gorani ere gorí fela foribo. Faihána gorani ere gorí fela foribo, noóile uzu deri fela, ere uzu thelibo. Óiye? Hétolla hamat goríyo, azan diliyo, fesab faihána gorani ere gorí, in agottú azan de uzu deri uzu zaibo. Azan de uzu deri uzu zaibo. Óiye ki? Azan dile hoite na bole de. Amade mosjidor uzu za bole de. Ite fesab faihána, ói leptin ar de, siyahana ike gala dal gor. Ite hoite mosjidor uzu no zai. Siyahana uzu no zai, mosjidot gile. Ar nomaz fesab ói zaibo, nomaz faihána ói zaibo. Subhanallah. Sibi, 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 za bole de, nomaz. Namaze zodi fecab kánat boi onde kela cúru óiye, ín fúni fúni zodi fecab gore de óile, ita fecab gore de nomaz ói zaibo, subhanallah. Gore de fecab kiyá gore? Nomaz ói kiyá? Ehón fecab gore, ín maze nomaz ói zaibo. Ei hotá buzá zai né, hotá nai? Hétolla uzure nosto gore de jinis, fesab de faihána, bezi, onno uzu gore, bomi goille uzu báñge. Rokto nile uzu báñge, batas nile uzu báñge, esraf goille uzu báñge, faihána goille uzu báñge, fañs cót din asé de, ei uzu báñge de haram. Tóile uzu báñge de haram, beci uzu báñge de kiyé? Fesab faihána, tolla goitte fesab faihána gorí fela foribo. Yar fore uzu báñgile uzu deri fán táibo, nomaz foitto saile gorí faribi, Kuran Córif foitto gorí faribi, subhanallah. E haiyara, ei point ókkol ettefak óiye ekkán uddecco asé, moksod asé, yián ki? Añára óilde ettefak yián óilde zette sara mariyum, ettefak óilde zette dak diyum, ettefak óilde hamla goriyum, beiman ókkol sara diyóre nizor decor miras loibo, subhanallah. Zodi ettefak yián, ói ettefak yián zodi no asé, niyot báñgi, no báñgi uzu báñgi félaiye, uzu zen hazot no óiye, ói ettefak yián, ziyán ói ettefak yián hásil no goitté zodi ettefak báñgi félaiye, ettefak ibá kaijjo goríbo né? Ehón ettefak no báñgi de jinis ókkol asé. Eze naki uzure fesab faihána báñgi félaiye, ettefak óre nizor ohonkar de borai báñgi félaiye, subhanallah. Borai hoóde nizor nizor dor borai. Keén hoó? Añí dor, añí háibi son, añí saf óiyum de. En gorí ar ettefak no táibo. Táibo né? Etolla ettefak zodi baki táke, tóile beggúnottú nizor nizor córo gora foribo. Allar nobi formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze bóle Allar waste tawazu ektiyar goribo, Allah ibare duniyar beggúnor uore banai dibo. Subhanallah. Izzot hár átot? Beizzot goron hár átot? "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Bála zodi izzot gora foijjé sóde, no faribi, Allah no faribi. هر که را خواهی تو عزت می‌دهی، هر که را خواهی تو ذلت می‌دهی. Allah tui zare mone hoó tare izzot wala banaibo, zare mone hoó tare beizzot banaibo. Izzot ar beizzotor kumpani kiyé cúnno? Etolla añára córo kuware kuware zaa foribo. Zodi córo kuware ittefak no faibo, ze zodi moksod hásil no, e zodi ittefak lamba gori táibo, nizor moksodor maze foóñsibar bebosta óibo. Subhanallah. Hotá buzá giyé né? Etolla añára ebba gori foindor moto gori soliyum. Ittefak no báñgile jinis óilde añárattún e hasod, e zone hasod gora, kina gora, bukso gora, ducmoni gora, ohonkari gora, iín óilde hasod. Ittefak báñgile biyaram, ek lombor ohonkari borai gora, dui lombor e zone hasod gora, e zone rag gora, e zone ducmoni gora, iín beggúne ittefak gori báñgi félaibo. Hotá buzí faijjó né no zane? Híin zodi biyaram honikkattú táile, híin bair ói zaibo buli buli. Keén hoó? Etolla añárar ontoror maze Allar zat ókkolor muhábbot dúka foribo. Allar wali ókkole zemon hoór, تیرے اغیار سے ہم کو چرا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔ Ó Allah, tui baade somosto mohlukor bála muhábbot añárar ontorottú bair gorí féla. Cúdu matro tui Robbul Alamin, la ilaha illallah. Ei Robbul Alaminor muhábbot añárar ontoror maze dúkai de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhábbot añárar ontoror maze dúkai de. Subhanallah. Zetó maze añárar kolimar muhábbot ontorot dhúkibo, ohonkari zete bair óibo hoi, hasod kina buzze zete bair óibo, ettór maze ettefak no faibo, ettefak no faile hé ettefak loi ham gori faribo, subhanallah. Uzu no faile nomaz fori fare, uzu no faile Kuran tilawat gori fare, ettefak no faile dec azad gori fare, subhanallah.